bagwi protekta parani borokno chwng ma bujuknai, tei protekta parani borokno twiwi chwng para para sajang sanai. Chwng Mandai hai jagao kwbangma chwng tabuk lamani je samung choli tongo, bwskango teibo kaham wngnai. Twi ni bagwi uanana kwrwi, nogo nogo twi thangjak, current ni bagwi uanana kwrwi, nogo nogo current thangjak, tei Mandai hai jagao chwng pas soita English medium tongo, oboni sate sate chwng tabuk oro tei kaisa chini Kendra Sarkar Modi ji tai chini o Rajya Sarkar ni Mukhyamantri chini Manik Saha ji ni netritwe chwng tabuk o Mandai mondol ni bising klaijak kaisa Eklavya school mankha. Je school o 440 jona porinai, 220 jon bwrwi bwsarokni bagwi tai chwla bwsarokni bagwi 220 jon. Oboni bagwi chwng uana thai kwrwi, chini o lamani bo tabuk tendering wngjak, o lama bo tornai, ei stadium no o math no chwng bwskang dino stadium khainani bagwi chwng sak thalaijak, oro simiya chwng Champanagar bo khainai, yango Durganagar bo khainai, kwbangma jaga. Tei kaisa sobse important kok, chwng je bwrwichwk bura yakung yakmairokni bagwi chwng 505 ta chwng Mandaio batani quota mankha. Oboni bagwi chwng chini hasteni montri bokhorok tai bini logi je montri tongnai tai chini Bharatiya Janata Party ni je kendriyo netritwo ba central o je samung khai tongnai borokno chwng haino hai Mandai mondol wngwi hamjakmung tai chibai yapharo. Mandai kunu jaga deprive kwrwi, Mandai kunu dino deprive wngya, Mandai bwskangni dino je jonojatini area ni bisingo Mandai no jotono follow khai tongo, oboni bagwi Mandai bwskangni dino BJP sorkar khainai, khainai no. O jaga MLA wngnai, wngnai no. Kuno doubt kwrwi. Takhorok bokhorok, kuno doubt kwrwi. আমরা নিশ্চিন্তে থাকতে পারে। আগামী দিন মান্দাই 100% আমরা এখানে বিধানসভা আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে আমরা বিধায়ক হবেই হবে, এটার কোনো সন্দেহ নেই। সেই জন্য আমি সবাইকে সংক্ষিপ্ত ভাষণ দিয়া বা আলোচনা করার পরে আমি আজকের এই সংক্ষিপ্ত স্বাগত ভাষণ এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার এবং ধন্যবাদ। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ, মোদি জিন্দাবাদ, জয় শ্রীরাম। অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের 11 মান্দাই।